Gusto ay kalubuatan megsibitan sin gusto di pantangagak. Nagkalano uwang enggay ay malayos malayos di manato. Aw. Sibigat adi ng mono nina, sige sumangat kan no. Dahil kanan mi gamin na namay kami duan eh. Ang nagagawin. Tanada rin panlikadan, namay kami nagtanggawan eh. So nga na nasapat kami, hindi tanggawan kami, namay kami tanggawan. Taas si Uway na si bigat. Taas si Uway na kasi si bigat mo, mono nina, una niya asip na si Biduay amo eh. O, mono nina, ali ya, matuloy di punpunan. At na nagpahulmis na iuwang. Ya ka man langan ano ni namo tadi kami mesle na kami padaan ay pasangat kami. Nanrubat kami sindi pantaw ta kakan si kayan di. Kaskas gaptik si musti at ino katitik si musti. Ngay. Kamay kaya sa adi at to. Lagi di kaya Tagi bin di bayas? Kaya na tagi bin di bayas eh. Manbaya sa gusto. Ang umaga sa inapelido na yan si ang mga istorya. Si Shirley. Ayun. Iso nga kaman sino di pangibagan ng anong ani? Awaitan bias pa yan yung si aman inagibida si inang aday ipos kan anak ko pilina. Ang sus. Pilina ka kaman sa ipos dala ay kaman. Anan pilina? So yung tiyak ni Gael ay bintan ono. Ang ilang mo di buhatan mo lang. Naibin bakan bintan de man. Talaga yun. Bayas ni siya original. Oh, bayas. Tandi si aman ni di at si Tukid. Aw ani nga mo din babae no itiyak na no din babae nga idinatkan. Aga adi ay di ka nang laeng mo nayagan din no da usiya in tapi dan da ida ay siya ay kasinsing da ngamin nayagan da in tapi dan da ida Oh ya, mesti ya. nayagan din ipana kaman ni di. Kaman bilang dai, bilang dai. Kanuan anak ka madi at aw ay kaman kurskasan mo lang inda no ka adi usi ay bayas. Yan aw adi. Dan si usi ay bayas. Bingala si anak si amana. Aw, ano, Bingala, aw, tan si Bingala, siya di katugangan ang ti ay pilina. Aw. Uy, Sa di importante kuma, o slide mo, agay may slide, pero delikado no, ay slide. Man, sinay kat naputal na pulatan namin di kanal sina. Pagdanin, Mabingay kumana. pinulatan da din na may si garden, isong ano din ko, tang asya.